I poszły, ruszyły. Zamykamy kasy, bowiem na prostej mamy już kusaki, które podjęły rywalizację o puchar Stowarzyszenia Hodowców, Użytkowników, Kusaków. Zobaczymy, jak to wygląda na pierwszym celowniku. To jeszcze o niczym oczywiście stanowić nie będzie, bowiem całe kółko do pokonania i ten galop niepożądany. Mamy dwójkę, jedynkę i trójkę. 2, 1, 3, 4. Taka kolejność. Czwórka. Super Moinville ze stratą, dwójeczka, Rani Dorsz i Taras Saliwańczyk na miejscu pierwszym z niewielką przewagą nad jedynką. Rob de Pikant i Bedrzich Nowak. Większa strata i dalej Rolla Row i nasza Magdalena Kinigsman, ale Magdalena teraz, nie, ta strata jest jednak znaczna, to na takim skrócie było widać. Dwójka, Rani Dorsz na miejscu pierwszym i jedynka bez zmian, Rani Dorsz na drugim, a na pierwszym Rob de Pikant. I owe kusaki będą między sobą rozstrzygać kwestię zwycięstwa. Ładnie stylistycznie to wszystko wygląda, bo nie ma problemów z kusem. Dwójka, jedynka, jedynka, dwójka. Teraz to będzie bardzo istotna okoliczność, bowiem nie gramy na porządek. Trzeba było wskazać właściwą kolejność w celowniku. I mamy Rani Dorsz na miejscu pierwszym, Taras Saliwańczyk. On tu wczoraj wygrał. I na miejscu drugim Rob de Pikant, Bedrzich Nowak w tym sezonie jeszcze bez sukcesów na Sopockim Hipodromie i są już w łuku. Ten dystans niewielki, pozostali już ze znaczną stratą Magdalena Kinigsman, a zatem między tymi dwoma kusakami, między tymi dwoma sulkami, między tymi dwoma driverami, Tarasem Saliwańczykiem aktualnie na miejscu pierwszym i Bedrzichem Nowakiem rozstrzygnie się kwestia zwycięstwa tego, kto zdobędzie puchar Stowarzyszenia Hodowców i Użytkowników Kusaków. Taras Saliwańczyk z dosyć wyraźną przewagą pojawia się na ostatniej prostej, kusują pięknie, to wszystko wygląda, nie było tam żadnych poważniejszych zawirowań, ale od tego jechał samochód z komisją techniczną obok, żeby to wszystko weryfikować i mamy finisz i chyba już nic się nie zmieni. Od samego początku sytuacja klarowna, sytuacja stabilna, jako pierwszy w celowniku pojawia się dwójka. Na miejscu drugim świetnie finiszująca jedynka,